Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Santiago Kapitulo 4, versikulo 2 ken 3. Ado abambanag ti tarigagayan nyo ngamdiyo matagi kwa ida, kat sisasagana kayo apo matay. Aguman nyo dagiti bambanag, ngam awan magunod yo. Isod gapo na amakiriri ken makikabil kayo. Diyo maala ti kayat yo, gaputa di kay matagdawat iti Diyos. Kat no agdawat kayo, awan maawat yo. Ngamin, dakes ti panggap yo. Dagiti laeng bukod yo apagragsakan, ti dawaten yo. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Oday ka tagasgasatan anak ko. Ubing ka pa ilaeng idi nabalo ak. Ita nabalo kamot iti dayta nga edad mo. Anya nga rod ngay nanang. Awan ti maaramidan tayo no na ituding akas to'y ti mapasama. Sapay kumata na salon at tayong agnanayon kada jay nga anak mo. Sapay ko mananang. Salon at tayo ti kang runaan akid-kid dawak iti apo. Wen anak ko. Uray ado ti kwarta. Numasaksakit mo ti tao. Awan serbina. No pagpilyandak no kinabak ng wano salunat. Salunat pailaang tikid dawak. Wen. Kasla di karo ba tayo ani Maria? Ibaga na akay kayat na ti kinabak ng ngam ti salunat. Saan ka di nga da sakit na nanang? Wen anak. Nakatumpong da iti balitok ka no, ije minasan da nga usok. Ngam, apagisumot anadoktalan ti doktor nga da nadagsen asakit na. Saan nanto apakairanodan ti kinabak ng na? No bilang laang awan gasat na, gapo iti sakit na. Inauluan man dagiti tinangdanan tayo, taladan da amin ti aglawlaw ti pagpaspasturan iti baka, ha? Yalis ko kit di ti dadum apos ti alad. Tapno lumawa ti pagpastoran tayo. Nawan niya ti pagsayatan tayo. Iso ti aramidam. Talaga pagsayatan tayo ti aramidek. Nang runa ti daga, dagiti aginaabalo. Bayat nga agpaiso ti lokasyon ti daga dagijay nga agina. Asida giti waig. Mabalay na paginuman dagiti dingwon tayo. Numakadanon kami ijay, pakialad mi ti dagada. Awan matla ti laban dagijay nga agina. Tawan ti amuda. Nalakalaeng, abut-but ngan dagijay. Nadanon ka diti daga-dagiti agina, abalo. Saan pa'y? Ngamdandanin. Mayat ijay abanda. Ado ti ruot, asidag iti waig. Mayat nga ayo yang dagiti baka. Iso nga ron akayat kong aladan. Kukwa tayon to dayjay. Saan nga ta nga agriri dagiti agina? Uray agriri da. Awan matlat maaramidan da. Nunalpaston anaaladan. Sabagay, idi pa'y laan nalaka akigkigtutan dayjay abakat mayang. Uray, tadida am mo ti aramiden da. Awan adal da. Apay asino katanda ti alat ti baka da tatawal do, nanang? Narukop siguro dagiti puste da anak ko. Isu aso katanda. Di pagpagnaak, kat naaladan. Impadundun da ti alat. Bayam ida anak. Di dalakit aladan ti balay tayo. Nangukot ti saritaan da. Nga aladan da kanu ti daga tayo, iti asidag ti waig. Anya? Ni, apay ngay apakibiyangan dapay ti daga tayo ijay asidag ti waig. Dayta tinangag ko nga imbaga ni tatawal do kadagiti agal-alad, nanang. Masapul amaamuan ni nanang daytoy. Napanan ka din ni Lola. Imunan ijay nagmulaan mi itinatang. Adala sinublik. Iso nga daak payla dito'y balay. Nanang, nasa ni Jane nakita na kano da Waldo. Suksukatan da ti alad ti pangibulbulusan da iti baka.
Amang ano aramiden dati inaramid da ide, nga idendenda da kiti alad da. Day tangarod kano ti inaramid na ako na ni Jane nanang. Inaladan da kano pa'y ti pagpagnaan ni Jane, ama pan ije pagadalan. Kasta ti aramid da kita at tao. Naagom da kita iti daga. Nangag kano pa'y ni Jane, apakialad da kano ti daga tayo iti asidag ti waig nanang. Ay saan ama balain? Ta kompleto pa'y tigam ka papilis day jay adaga. Saan ka di abay bayadan pa'y tibis day jay nanang? Wan, talaga abay bayada. Naimbag ta nakita ka dito tsindaan, ading ko. Anya ko ma, ti pagimbagan na. Awan, ti masapul ko kan ka. At kanu panggap ti pamilyam ang mga alad iti masakupan mi iti asidag ti waig. Pudno ka day? Adda ka di masakupam, iti asidag ti waig. Ammom ti pudno. Iso apakibagam adida iramraman nga aladan. Oh, adda ka di pamanaknak, ako kwam dayjay. Apay pay asa pulam ti pamanaknak. Ammom mat ako kwak dayjay. Kukwa may tinay di asawa. Idi dayta. Ngam ita, saanan. Apay kumasanan. Ay, saan nyo agarawan ijay? Ha, manmandaran nakadi, sika nga awan amuna. Aminak nga awan ti ammo. Ngam, saan aday tati pangibasaram amang loko kanyak? Nagkita kami ijay tiyendaan iti awan amuna, abalo. Imbag tanapan mo't ija tsintaan. Napan nga ta nakitsinda. Ano, napan lang nagpasyar. Ang iti pa tsindaan, ti pagpasyaran na. Manmandaran nakit din. Asaan tayo kano apakibiyangan ti masakupan na, ija asidag ti waig. Kunamot no adda maaramidan na. Kasta nga rod ti imbagakan ko na. Agbalaw ton, ngam nalpas anaaladan ti amin. Awan tot maaramidan nan. Uray, tawan amuda. Di da amo ti aramidan da. Kukwa tayon ton, ti masakupan da. Wala. Medyo nalawa ken patad ijay abanda. Napintas a lokasyon para kadagiti baka. Wen asidag iti danom apaginumanda. Nasaya at nga tatirik na danana nati kan tatapuldo. Nga adda agrigrigat, idinto taglaplapusanan da. Ikararag tayo lang na di na tayo baybay ti apo. Saan tayo laan nasango aminulaan ijay? Gaputan nangin ti mausar nga aggarden. Wen nga rod. Sobra matingin ti abono kan pistisityo. Huwag nga rod nanang. Iso ang makibalbalitok tayo laangan ijay karayan. Wano ijay waig. Padasin tantuman ti agbalitok iji waeg, masakupan tayo. Saan ta pinadas nga agpaiso ijay nanang? Amangan no adumot ti maala ijay. Intanto padasan. Barang no mayat. Saan masapol mapanta iti adayo akarayan makibalitok. At ka din impatak deryo apos ti ija si dagtiwain. Addahan tatang. Kalpasan ang maipatakder dagiti poste. Iwayat mi matendag iti barot nga alad. Di dan to makastrak ijay. Kasla makit-kita kunti tsura dagi-dagi na. No makita daan na aladanan. Awan ti pagkamangan da. Awan matkwartadang aramatan da. Ako mamang iti abogado. Ha! Amangan pa'y. Di da na bayadan ti buwis na. Pangalaan da nga iti pagbayad da. Mapandala ang makibalbalitok iti karayan. Ken awan ti lalaki akadwada. Manulang mati maala da nga ya balitok. Ket puro da babae. Nanang, medyo nabagas mo't tinatumpungan ta. Medyo ado tinaala ta abalitok ije nagbalitok ta diso.
Ay, ijay tumadan ti papananta, tapno makaurnong ta. Una nang, nabayag sa nga awan tinagbalitok ije adiso. Iso ang nakaalata iti medyo ado. No itilas o ti makalawas, kat kastoy kaado ti maalata, ay adan maurnong ta. Lakit di ananang. Ay na, maragsa ka na. Italaang anapasamak daytoy. Ado, tinaalata. Ay, amok, kakaasyan na ta ti Diyos. Ibilang ta a bendisyon daytoy. Uray siyak nanang. Iso ajak agsarday nga agyamyaman iti apo. Wen kasta ti aramidan tayaw. Naaladan ka din ti masakupan dagijay abalo. Una nang, nalpasen. Awan maaramidan dagiti awanan gaway a babae. Apay, nga awan maaramidan da ako na. Agro nga abda, ngam saan to ida matulungan ti luada. Nagmayat ijay, nalamiis, kan presko, gaputa si dagiti waig. Napanadagos dagiti baka, anaginom iti nalamiis adanom iti waig. Saan tayo nagbidot, anang sakop iti dayjay adaga. Pagmadyan ti awan amuna, di na mo ti araramidan na. Nanang, naalada ng ti masakupan tayo ijay asidag ti waig. Mala, intan ila ko tinabalito kanta. Barang makita tati kabagyan day di taatang mong abogado, tayo mantakan ko ana. Di ka dininong ko nga abogado, nanang. Wen anak, nadamag ko anabayagayam nga adadan diti lugar tayaw. Kunayo idi anapanda iti Amerika. Wen, ngam adadan diti Pilipinas. Malagip ko nga idi ubingak. Kanayon nak nga ikan idi iti sagot. Ama nga no di napayam mo ama isa ka itan abalo. Mapantayuman nga rod agpatulong kan kwa na nanang. May papan iti daga tayo as sinakop da tatapuldo. Anya ka di datay kigamam. Naglidem tarupam. Basaem, naggapo iti maysa nga abogado. Oh, atoy. Kita man. May papan iti dagat yagi na abalo. Nangalaan da nga ta iti kwartada a pinagbayad da iti abogado. Mga lakmat iti nalay nga abogado Ada kwarta. Awan kwarta dagijay nga gina. Kat no agtultuloy iti kaso, maawanan da iti kwarta, kat di dan tumatla ituloy. Wana. Anya kumangay ti gaway dagijay. Makita da ita ti sapsapulan da. Ita ti panagkikita tayo iti sango ni ninong kong abogado, nanang. Wen anak ko, mala agrubot tatamapantan. Alaan tayo amin apam managnak. Ako kwa tayo ti daga. Wen nakasagana ti titulo ti daga. Deklarasyon, kan nagbusan, adabin kanyak. Inalaak maten itiladawan ti inaladan da masakupan tayo, nanang. Ay, imbaglakit din, taada day dyan inong mo amang tulong kadata. Wen nga rod, nanang. Di na pa'y kaya't tagpabayad. Anya ka di di imbaga na. Adakkel ti utang na kinitatang. Naaksidente da idikan ni tatang mo, iti motor. Kat nasugatan ni ninong mo. Nasugatan dadwa. Ngam inkarkarigatan latta da iditatang mo at tinulungan ni ninong mo. Kat napanda ija ospital. Isumit lagayam nga imbaga na. Adakkel ti utang na kinitatang. Kunak no awan ammo dagijay nga agina. Hangam addamot gayam. Kompleto ti papeles da. Kasla na si Pati Rupak. Hindi imbaga ti abogado, akasuhan na tayo. Imbaglakit din tanasingpot dagijay nga agina. Imbagada asaan dan nga agdarom.
Isubli tayo lakit di kano. Dagiti inaguman tayo. Lipatan dante inaramid tayo. Bakit? Nakulding ti pusok iti kinasingpet da nga agina. Napakumbabada. Huwan nga rod. Iti kasjay nga inaramid da. Mabainak iti bukod ko abagi. Nang runa, iti bagati abogado, nga awan lang nga roden gaway da. Bakalan tayo pay lakano ida. Wen nga rod. Nga imbes akaasyan tayo ida. Inruruman tayo ida. Nakaamirisak lakay. Talaga amadi tinaramid tayo. Iso asaan tayo nga ulitan timang tagikwa. Iti saan tayo ako kwa. Saan nga aguman ti sanikwa ti awan gaway na, ta saan ida abaybayan ti Diyos. No dakes ti aramid mo, dosaan na ka ti Diyos. Papagayam, ditan tinagipusan, ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Joseph Binawe. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala, kinapudno Ken Biag. Na inbag nga oras yo amin papagayang, hintay ibasa ti Efeso Kapitulo 4, versikulo 32. Agkikinnaasi, ken agkikinnaawatan kayo kitdi. Agpipinakawan kayo, kas iti panang pakawan ti Diyos kada kayo, babaan kan ni Kristo. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno, Candia. Naibagal daw yun, Nana. Asino man ang talalaki akadwam si Kapingke? Nerodal nanang, nobyok. Anya, nobyom kunam. Wan nanang, Anya ngay matinalpas day talalaki. saan na analpas ti kolehiyo nanang? Saan nga min nagtuloy? Tamasapol apagadalon na ti kabsat na. Makigargar din ita nanang. Pudnutin ako na ti anak yun, Nana. Nagpatingga ak langit ti second year college. Kapilitan anak sardengak iti panagadal ko. Ta para matlangit ti kabsat ko. Ulila kaming aminin, Nana. Isubat lagaya, maadi mo kaya ti makisinublian ka ni Eric nga ex mo, Pingkay. Ada magaya man ulila anobyom. Iso nga rod nga inyam amok kada kayo tinubyok nanang. Tapno agsardeng kayon. Tapno didak pilitan ang makisinublian iti dayjay nga Eric. Di adal ka, Pingkay. Pangaasim man tausaram ti utak mo. Maasarak launa iti anak ko, Maray. Anyat makagapaw, maray. Isumat lagaya, madina kayat ti makisinublian ka ni Eric nga ex na. Ada magaya man ulila nobyo na. Inyam amo na ken katinobyo na, maray. Di mo ka din nakita, Maray. Limbabas dito'y balayo itay. Ay saan, maray? Limabas da siguro, idi adar aramidak ijay kusina. Iso ajak nakita ida. No makitam laeng dayjay alalaki, sigurado ang madismaya ka, Maray. Ay na, Mari Alma. Saan anasaya at tikasta a panagsasaom? Sipud pimmo sa iti asawak. Siyak tinangisakan iti panagadal ni Pingkay. Saan na babalin? Hadayjay laeng agardinero ti pakiasawaan na. Ni Eric kuma, tadan negosyo ti pamilya na. Kat no babairo kanong ngaminday jay nga Eric, Mare. Pat tsumot ibagbaga dagiti taktao.
Kumusta tilakad mo, Rodel, ading ko? Apay analiday ka nagawid. Diya ka mo na niya ti mariknak manang. Anyaya tinapasamak. Pinagsasawan nak ti ina tinobyak. Imparupa na amamirmira utak lang. Anya? Urayak lang nakalwa iti sangwanan da nga gina iti kas dyan hanggang ko. Ay, naimbaglangan ta sana kasi murot kan ka. Ang mga no nasong batak pa iti ina tinobyam. Pudno marigrigat talang. Ngam saan ko mamatakas ti panagsasauda. Makatawan lang nga ading ko. Numalpas ko ti panagadal ko. Sikamutan ti agadal. Ituloy mo tinarugyam. Iti kasta. At damot maipanakal mo. Kan para matlaang iti masakbayam. Anya Jenna damag ko. Pinagsasawam kanungot tinobyo ni Pinky. Pudno tinangeg mo, Manong Manuel. Iti anya agapaw. Masurunak launay iti dayjay a Rodel. Iso ti makagapaw, no apay asaanen ang nakisinublian ni Pinky kani Eric. Apay ngamin nga ipilit mau ang makisinublian ni Pinky ka ni Eric. No saan matakayat ti anak mau? Ni Eric ti makatulong kani Pinky. Baknang ti pamilya ni Eric. No iso ti maasawa ni Pinky, di saan kami nga agrigat. Bak nang dangag paisaw. Ngam no kas jay matlaang a babaero. Ni Pinky to matlaang ti agkonsumisyon. Tagaano tinubyo ni Pinky itaaya? Saan ko na sinaludsod ta sa anak nga interesado? Basta ti amok, makigargar din laang. Taulila da iti kabsat na. Kastagayam ti kababalinda. Isu akaguram launay ida. Yan tangay nakaturposak matan. Siyak matan ti trabaho. Rodel, ading ko. Pag-applyan ngay manang. Iti nag-applyan ti gayam ko. Mayat ka no ti sweldo ijay. Makaurnungak iji adagos. Iso nga, aginrol kan tuwan. Kasaritak nga ron tibus ko manang. Ibagakin ko na asaan ako na makigarden. Una, ibagam asumapol iti kasukat mo. Uwan manang, kasta ti aramidak. Kat, anya ti planom? Kaano nga ginrol ka? Inton umayabulan pa yamang rugi ti enrollment manang. Wan, ngam, isagana mo nagiti ka sa pulam. Dua tawan laangan kat malpas monton ti kolehyo. Uwan manang. Agpatulong akto ko ni Pinky. Nakatorpos mo tan iti kolehyo. Sigurado matulungan nak dayjay. Mano ti tawon ni Pinky ita? 23 manang. Nasapa nga na nagadal. Nasayat no kasta. Adda katulungam. Sa dino ti naggapwam si ka Pinky. Nag-apply ka kadimanan iti trabaho. Saan nanang? Ano sak pala ang ti ag part-time iti ayan ti kasinsin ko. Diyak pa'y kaya ti ag-apply. No kasta, sa dino nga ron ti naggapwam. Tinulungak ni Rodel nanang. Nag-enroll ngamin ita. Nag-enroll ko na. Agadal manan. Wan nanang. Nakaturpos ngamin ang ti kabsat na. Iso nga isumatan ti agadal ita. Awad lat amok dita. Di kay agsao akasta. Tadiyo amo ti kabailan di tao. Uray ulila dalaeng. Amo ka porsigido nga agadal ni Rodel, nanang. Para makita Amagan ba't numasayang laang ti aldaw na ije pagadalan? Ha? Doan niya kat ngamin tinakit-kitam iti dayjay alalaki No para kanyak nga inam, lamang lata ni Eric nga ex-mo. Di yung man dakdakamatan dayjay nga Eric, nanang. Di mat imbagak kada kayo ababaero dayjay. Bak na nga agpaiso, ngam di na amuti makontento iti maysa. Ada istorya ken ka, Mari Jose. Asino manan, Maray? Tinobyo ti anak ko, Maray. Tinobyo ti anak mo matisang kaistoryam. Wena,
Tanaginroll ka na. Naginroll itay? Kolehiyo. Agiskuila ka numanan. Ay, dinasaya at no kasta, maray. Agbalinto mat adiadal ti manugang mo, tubay. Ay, pakpakawan. Oray anya pa'y ti ar-aramiden na ni Eric Latta ti kayat ko para iti anak ko. Ay, awanan adda sa bali nasikugan ni Eric. Anya, ada nasikugan na kunam maray? Wen, maray. Kat damag kaw, agkalaysadan. Ay, awan nga rudan ano kasta. Awanan namnama ang agsinublian da pa'y ka ni Pinky. Kasar ka no ni Eric itong Sabado. Abukon. Mapantayo Ay, sayang launay. Sayang. Ni Pinky kumati ikalay sa ni Eric. No saan laeng nga ipilit ni Rodel ti bagi na iti pamilya tayaw. Ay, talaga laeng asaan ada Eric kan Pinky ti para iti tunggal maysa ading ko. Kat no ni Rodel man tinaituding para kan ni Pinky. Awanan ti maaramidam. Ay na, mabosor ka talaga iti dayjay a Rodel. Na, apay ngamin aya nga ipilit mo ti kayat mau. Gaputa amawk ang napimpintas ti masakbayan ni Pinky no ni Eric ti maasawa na. Ay, di ka agsawa kasta. Tadi mo amaw no anya ti sumaro no mapasamak iti biyag ti tunggal maysa. Kasanon, no ni Rodel gayam ti mangyadayaw kan ni Pinky iti pakaisagmakan na kuma. Kumusta mo ti trabaho mo, Rodel? Nasayat na ta, Pinky. Talaga sa bali na danalpas tayo, anya. Ada pagpilyan tayo o rekas kasano. Sika ngay, kumusta mo ti trabaho? Okay lang, Met. Adala tamot mabatbati asweldok uray kaskasano. Panagkunak, makaurnong tan iti para kadata. Dayta ti kayat ko ken kakat. Ammom a panunutan ti masakbayan ti pamilyam. Siyempre, Met, Diyak kaya tama padasan na iti agbalinto nga anak tatirigat na nagdalanan mi iti kabsat ko. Anya ti plano yu kan ni Pinky aya, ading ko. Anya plano ti kayat maasawan manang. No, adda ti plano yu nga kalaysa. Adda manang. Simple lang nga kasar, tapno saan kami ang magastusan. Kat, kaano nga rod? Gatangag pa iti dagang ilaklako ni Nana Josie. Jay? Iti lugar da pingkimot lang, manang. Yan, medyo adayo iti balay da. Kaya't mo asawan, planom ti agnaod iti lugar da? Uwan, manang. Ijay mo't ngamin ti ayan ti dagang ilaklako da. Sa bagay, awan matkit di ti dakas, no kayat mo ti agnaod ijay. Medyo madanagan lang saan mo't anasaya at itrato ti ina ni Pinky kan ka. Huray kas ti ina ni Pinky. Napakawan kon, manang. Jak ugali ti agimulay ti sakit tinakam iti para katao. Ala, nuan niya ti desisyon mo. Suportaran kalatta ading ko. Adda klaa ka nayon iti malikodam. Ilakla ko madgaya man tidagayo ijay laod maray. Ay, wen. Kasapulak nga minti kwarta, Mari Alma. Di adan bayar mau. Ay, adan. Kinapudno na. Isaw, ti ururayag. Manungay tinangila ko maray. 350,000, Maray. Nay, ay mayatan ano kasta maray. Nay, isudaytan dya ibagbagakken ka. Rodel? Naimbagnal daw yo. Anya ti aramidam di tao, Rodel. No kasta. Ay, agam-am mo kayo, gayam. Iso, ti ibagbagakken ka abayer ko, Mari Alma. Anya?
Agaplay kaming ka ni Rodel, nanang. Agaplay itay. Lisensya mi para iti panagkalay sa mi. Plano min ti agkalay sana na. Iso na lang, tas simple lang ti kasarmi. Ipalubos mo, Pinkay. Ipalubos mo asimple lang ti kasaryaw. Okay laang, nanang. Ti kwarta agastusan mi iti kalay sa mi. Igatang milatan iti materyales para iti balay nga arapaap mi. No kasta, agpatakder kayo pa iti balayaw. Wala na. Agpatakder kami ti daga aginatang ko ijalaod. Ay, jaka ambo, kada kayo adwa. Sapay lang kumata suportaran nyo ti plano mi, nanang. Di yun namnamaan, at dumarayak pa iti kasaryaw. Makaammo kayo matinadwa. Ipilit yung ti kayatyaw. Nanang, saan kumamot akasta, ah? No ipilit yun ti agkasar, di kay agpakpakita adwa kanya. Adaak manayin Mari Jose. Nay, itatikalay sa darodel kan Pinkay. Saan ka, day? Wain Maray. Ay, kahit, anya ti makagapaw, asaan ka amapan? Kagurak dagi jay at tao, Maray. Na, espesyal nga aldaw ti anak mo. Ang di kakit din mapan. Sanay, maturog akit day. Uno saan, makiis-istorya aklaangan ken ka. Ay, Maray, amangan mo't no agsakit tinakam ni Pinky kan ka. Makaamumatan na. Hindi pa nga ibagbagak ken kuana, ajak kayat day jay arudel. Ngam ipilit na mati makikalay sa ken kuana. Ay, Naibaglaangan tatidagam ijay laod ti inlakom, tapno saan kami nga agkikita. Manmanumatan ang makitak ni Pinky dito'y balayaw. Alma, ading kaw. Wala, tasan mo tan adito'y balay ti pagnanaadan na. Anya, pinapanaw mo ti anak mo. Desisyon na ti pumanaw. Pinili na nga roday jay arudel, di takderan na. Ay, saan ka pa'y nagpakita, edi nagkalaysada. Da kami laeng kada kasinsin marites, kan dagiti ninong kaninang, tinimaray. Kagurgurak nga raw, dagi jay at taaw. Ay, kas kanayon kung ibagakan ka. No darudel kan Pinky tinaikare para iti tunggal maysa. Awanen ti maaramidam dita. Aklunam kit di Tinapateg kat mapagpiaran tinakiasawaan ti anak mo. Uray anya pa'y ti bagbagam. Awanan ti agbalew. Ay, amom ka de, tinadamag kaw. Adda ka naw di asawa ni Eric di ospital. Apay ka naw. Kinabil ni Eric kat napurwan. Iso nga intaray da di ospital. Anya? Makitam da ita. No ni Pinky ti ingkalay sa ni Eric. Ni Pinky kuma ti adda di ospital ita. Sika kuma ti agparparikot ita. anya jay nadamag ko, Maray. Ila ko kanumatan ni Salde ti dagada. Anak kaisaadan ti kalapaw yaw. Ay, huwan nga rod Maray. Agparikutak ki din. Huwag matiam mo kapapanak. Ay, narigat nga agpaisaw. No caretaker laang ti tao. Ay, huwan nga rod. Narigat no awan ti bukod tayo adaga. Ay, ammo ka di da Pinkay ti maipapan iti dayta. Jakam mo, Mare. Nabayagan na saan ko ida nakikita ken nakasarsarita. Ay, sarong karamot nga min ida Di mo kaya ta makita ti apo kom aya. Aging ga ita, ket nasakit tirik nak iti inaramid na kanyak, Maray. Maray, awan mo't dakas nga inaramid dakan ka. Anya nga awan. Ket no ipilit dati kayat da. Ay, unay kan, Maray.
Pagayatan ti Diyos nga agkalaysada. Isuan na tuloy lata. Nga uray kinmuntra ka. Ay, no syakti si ka. Ay, aklo namun ni Rodel. Nang runa, kat responsabli mat jay manugang mo. Ti dagamot gayam ang nagsaadan ti kalapaw ti katugangam, ti daga nga ilaklako ni Saldi kanyak. Malagip mo ka di ta ibagbagak agatangag adaga. Uwan man Caretaker laang gayam ti katugangam ijay. Kamamok laang itay, aday jay gayam adaga ti ilaklako da kanyak. Sa dino nga rudan ti papanan ni nanang. No may laklako mo't gaya man ti nakaisaadan ti kalapaw na. Ay, agdwa-dwa akpay kit dinugatangag nga tao no saan. Gatangam latan manang. Tapno saan na masapula pumanaw ni nanang ijay. Mabalin mat kit di amangan ko nak nuguraan nak ti katugangam. Sipod pa idi kat kagura na tambutan. Gapo iti kababalinta. Ngam no pekasta. Tumulong talata. Aging kay ti kabaalanta manang. Adamot kit di puntom Ala, kasaritak nga rod ni Saldi, tagatangag latta. Kumusta kayo, nanang? Pinkay? Naimbangal daw yun, nana. Sino ti babaya kadwam? Ni ipaghila rin, nanang. Iso tiging matang iti daga, anakaisaadan ti kalapawyo. Anya? Kabsat na ka ni Rodel? Wana na. Saan dakam mo, ta italaang ang nagkita tayo. Saan kay mat ngamin adimar ay iti kasar da Pinky kan Rodel? Papanawan na ka din. Saan, nana? Agnaid kayo lata ditoy no kayat yo. May mayat matlaang tapno da caretaker ditoy. Ha? Di nakam ka di pagkapyan, nanang. Kwa? Ay, sige, sumrag kayaw. Ituloy tayo ti agsasarita di taunag kabayatan ti panagkapi tayaw. Agyaman ak unay, tanasaya at kayo nga agkabsat iti inak, lakay. Awan ron ba nga pagyamanam, bakit? Uray maditinar aramid kada kayo ni nanang. Saan kay ang nagduado at timulong kankwana? Gapo tayo sa tirumbang. Masapol nga agpipinlakawan tayo. Iti kasta, malag-anan tirik na tayo. Saan anasayat no agimula kami ti sakit tinagam kenkwana? Pagyamanak unay, takasta ti kapanunutan nyo nga agkabsat. Si kamat gayam ti lumabas, Rodel anak kaw. Sa dinaw ti papanam. Itayan ti gayam ko, nanang. Ay, no saan ka nga agdardaras? Dumagas ka pa yatag kapi ka. Ay, kayat ko na ita, nanang. Ay, sumrag ka nga raw, tagtimplak iti kapem. Uwan, nanang. Ala, agtugaw ka. Agyaman, anak. Ay, wan gayam. Kumusta mat dagiti apukok ijay? Sumarong karak, kumain ton bigat. Nasayat dala tamat, nanang. Kat no nawaya kayo, mapan kayo lang di balay. Welcome kayo, ijay. Ay na, agyaman aklaunay, iti kinaimbagyo nga agkabsat kanyak. Pasensya kayon kadagiti dakes anay sausawang kao. Jak pulos impagarop. Ada kayo nga indadanes ko, titumulong kanyak. Nabayagan, napakawan kayo, nanang. Pagadalan tayo langan, tinapalabas. Nasaysayat latta ti mamakawan kan saan ama nagimula iti sakit tinakam. Kadagiti met naganak, di kay agpili iti agbalin a manugang. Ti importante, nasaya ti ugali, kan manakam ti inkay mamanugang. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Triple R. Isagsagot kada kayo, ti MPBC
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itingkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Santiago Kapitulo 3, versikulo 16 ken 17. Iti sa dino man nga ayan ti apa ken panagririri, masarakan mo ti di panagtutunos ken amin akita ti kinadakas. Ngam umuna-unay, nasinaw ken awan mulit na ti kinasirib nga aggapo iti ngato. Natal na, naalumanay ken manakigayam. Manakipagrik na, ket agbo nga iti nasaya at nga aramid. Di mangidumduma ken agin kukuna. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Napanan ka din ni tatang mo, apay nga awan manan. Dinagasmat ni Tata Dalmas itay nanang. Ada ka nung papananda. Ay, no ni dalmas manan apada na amamartak ken manugal. Ay, awan manan no kastoy laang. Anya ti awan nanang. Awan manen tinasaya at amaturong da. No di iti ayan manen ti arak wano sugalan. Kaungit yung manan ni Tatang. Ay, apaak day dya inton sumangpat. Alangan nga katawa ak no sumangpat. Mangagtuman amin nakaaruban tingiwat yaw. Anya ko mati bibiyang dagita ak kaaruba. Agngiwat damat ano kayat da? Naabak ka man nga tan iti sugal, tamadi ti widawid mo asim mangpet. Hoy, di nakman pwisitin. Malas samot ti ipapanmi ti sugalan. Naabak kami manan. Isardang mo nga min dayta abisyo. Ay, pagtaktaktakam laang dayta. No isardan ko, di sana ka makasubot. Sayang dagiti naalad na kanyak apirak. Riniw-rew numaurnong. Bak nang tayo kuman, no igam tayo dayta riniw-rew apirak. Kasanon no agnanayon ka amaabak. Oh, saan pa dimteng ti swerte? Ngaminton dumteng dayta kanitaw. Magatang mo to amin na kayat mau. Anya kumangay ti paggatang ko? Bingkon? Bingkul nga. Ti abakag ariniw-rew ah. Agsublin to amin anaabak. Nangisit to amin na kanawa yan. Na. Awan pa'y dakita ka nagswerte iti sugal. Ang mga nosyak to ti umuna abumaknang ken agswerte iti sugal. Sumardeng kan. Ay, ang mga nudyak maputan kat ibarsak ko kan kato'y baso ti kape nga awan gatas na. Naa. Ay sus. Naglawa ti basura na pangibarsakam. Siyak pa'y lang may. Nay, ada pa'y matgayam ar-aramidang bakit. Sige, siyak man lang ti agluto. Ay, alaman nga rod lakay. Nabanuga kun nga aglablaba, iso ajak pa'y nakalutaw. Di kagdanag, bakit? Tulungan kay ti trabaho, tapno di ka marigatan. Ay, agyamanaken ka lakay. Ad-adda amain labaken ka, tanadungo ka. Rumbeng lang agtinulong ta, tapno awan ti agrigrigat. Ngum di tabangir. Mas daawak no apay akan ayon da nga agbinbinog ka. Mas daawak mat. Inaldaw dan samat nga agapa. Kaasi ti anak da akan ayaw na makangkangeg iti panagapa da. Apay di ka pala nakalutaw. Ado, ti inobrak. Ado, ti araramidak. Oh. Imbagken ka taday talabaraha ti kanayon mo nga into na rin. Isungarod nga adda asawak. Tapno adda mga sikaso kanyak. Para asikaso ka di lang ti gapunan no apay nga inasawa na. Pasat namin dagitan. Nakiasawa kan ka, ta impagarup ko no ay ayatan na. Ay na. Ngam saan matgaya, ta inasawa na, tapno adda ibaon mo laang. Di ta ka man laangan. Ay. Kasano ti panagluto? Awan mo araramidam. Sika na ti agluto. Ure awan mangmangan no di ka agluto. Anya? Tatang, awan ka diti makan. Agsubli akpay ko medyo pagadalan. Ne, apay, di ka nagbalo na ya. Awan nga may naluto itay bigat a balunek. Iso ajak nagbalon. Ita, awan man ang tinaluto.
Dinto mo nagluto, tinalaing nga inam. Napananayan ni nanang, tatang. Apay adi ka mat nagluto, kat ada ka mat ladit yung nagtibalay. Ne, apay trabaho ti lalaki, ti agluto, Kasanungay nga rod. Maladawak manan Basol ni nanang mo. Dinto mo ngamin nagluto. Ang mga noday na ramid na Uray niya ti aramidin na no oras ti panagluluto. Rumbeng nga agluto. Inton sumangpet. Agsubang kay tumanan. Mapan ka din iti pagadalan? Saan pa'y? Saan damat na nagluto iji balay? No agluto Hala, daw ako na. Mabisbisi na kun. Umay tamangan tayo iti balay. Kababayin mo't kadalulo kun lulam. Anya kumati pagbainam. Sa maysa, ada na pananda. Ha? Agmay may saak. May tamangan ta. Ay, mapan kakadimat iji pagadalan inton madamdama. Wan, isong umay tagkuyog tanto ang mapan iti pagadalan. Sige Ay, pasensya ka na makipanganang iji balayaw. Mabisi na kun. Umay kakit din. Tapnada kadwak amangan. Kunam nga da na panandalulo kun lulam. Naimbagman ta nagluto da pa'y sakbay apin manaw da. Saan da apo manaw nga awan na luto no amuda nga agawidak nga umay mangan. Maladawak no di dagluto. Imbagman. Iji balay. Awan na luto iti kastoy nga oras. Ay, Mark. Di na ko makagura ngam adaman damagat. Anya day ta. Sige, sa anak mo tagumura. Apay ka di akanayon nga aga padanan kantatang mo. Jak ammo. Siyak pa'y kat ti mababainin Kaya't ko pa ti pumanaw iji balay. Sa dino ko matipapanam no pumanaw ka. Jak nga rod ammo. Nalidayak, gapo iti aramid ti dadakkel ko. No kayat mo. Umay ka diti balay. No kasjay nga aga padang. Nagkapamanan. Uri may naklakumamot tinulungan. Inagimatang iti baro abarahak. Usarin mi inton rabi Wah, napat patagdibisyom. Ngamda kami iti anak mo. Uray kas kasano. Adamat makabig ko akwarta. Uray kas to ti bisyok. Kano nagtrabaho ka? Ada kwarta nga agur-uray. Ngam iti day taasugal. Kano trabaho mo ti sugal, No nalaing ka lang nga giwaras, kan agkubra iti baraha. Ay sos, kwarta ati kabigan. Ay! Kaya't masawan? Napat patagday ta baraha? Sabali ti patagtibisyo. Sabali mo ti asawa. Day talatan bisyom ti ipang pangrunam. Ngam sige, aramidam. Ngam, dinak mo't pakibyangan no anya ti aramidak. Lakay, nagapan samot dagiti agasawa a kaarubat. Asino nga agasawa ti dakdakamatem? Dadarmuken piling Ay, kas kala agdadamaw. Kanayon damat nga agapa. Gapo iti kinalaing ni Darmo nga agsugal ken agbarteg. Kasaritam tuman ni Darmo, taidyan ng dagiti bisyon. Namin ano akinasaritak. Ngam dinak mat italtalag. No si kalaang ti kasjay ama nagbisyo, ay sos, jaklaam mo no anya ti mapasamak. Ang mga numaibos ti pasensya ni Pileng, nukas jay laang ti kababalin ni Darmaw. Ni piling mo't, awan lakit agngiwat adagos. Mabalin na dukot, ken bannog na dayjay, gapo iti aramid ti asawa na. Apaya ka na yun ka rumwar, piling. Anya kumano ka na yun nakarumwar? Awan man lamaganap ko kanika. Ay, dan sa mo ilalaki, Ay, narugit talaga ta utak mo. Na, Narumwarak man. Iremremedyo ti masakbayan ti anak ta. Saan akasken ka aday tala bisyom tin into naram. yung ka man di gumatang iti arak. Tapno saan ako na rumwar. Saan atila matangtangab mo? Di nakman iramraman di ta bisyom. Numadamag kong adda lalaki. Jack lam mo nasawan ti mapasama. Aramidam ati kayat mo nga aramidon.
Napatpatigmat laang ti bisyom, ngam iti siya. Ulitak nga ibaga, ah? Sabali ti patagmaw. Sabali mo ti patag ti bisyok. Uray lipaten na ko, untay pa may samutan dito salbag a bisyom. Nana, ada ibagak ngam pangasayo, tadi yung ibagbagak ka ni Darmo. Anya day tabasang, napatagsamot ti bagam. Dandanin ti panagabrod ko. Nalpasan lagi ti papeles ko. Day takaditiinas asikasom, iso akan ayon ka arumar. Uwan, Nana. Kasta nga rod. Kasta ka day. Imbag man, nagbiit mo nga imbag na dagiti papeles mo. Insaldak ngamin di bangkag mi. Aramatak nga gabrod. Masapol nga isa ganaak ti masakbayan ti anak ko. Anya ngay mati ko na ti asawam, iti ipapan mo ijay abroad. Di na mo ti panagabrod ko, Nana. Saan ko nga imbagbaga ta masurunak ngamin iti aramid na. Mapankanto pa iji ayan daapong mo no mapanak iji abroad, anak. Ano san tati agin na dayo? Tapno maisaganak tinasayat a masakbayam. Mabayag ka ka di ijay nanang. 2 taon. Kalpasan na. Agawid ak ditoy. Ngam, agsubliak to manan iji abroad. Kasta ka di. Amo ni tatang daytoy. Saan mo nga ibagbaga? Sana bali? Tawan manan ita. Hay, jak amo no sa dino manan tinapanan na. Kanayon na pumanaw ni tatang. Intun sumangpet. Agapa kayo. Mababayin ako. Iso apo manawak. Tapno mapanawak tiriri. Anak, agsingsingpet kawan. Isagana ta tinasayaat a masakbayam. Napana ni J. Manila ni nanang mo. Ngamawan pa'y ni tatang mo. Ay, sa dino nga tan tinakadandanunan na. Kadwa naman siguro na dagiti mamartek yung sugador abarkada na lulo. Ay, naulaw ni tatang mo. Huga po iti bisyo na. Ay, nagulimak ti balayo. Awan agririri kan agririyaw lulo. Maday ti agririre. Kan agiginura barok. Iji balay. Kanayon nga aga padananang kentatang. Liklikan dagiti banag a paggiginuraan barok. Kasta ti isursurok iti apok ani ana. Iso ana singpet ni Ana lolo. Manipod agkaadalan kami. Awan pa'y kinapa na iji pagadalan. Kasjay tinasaya at asursuro apok. Liklikan ti makiapa. Hello, nanang. Anak, ag-flight akon. Agsingsingpet ka dita, wan? Nasingputak mo't nanang. Adak dito'y balay da lulo ador. Ada ngamin aramidan may ni Ana homework may. Ada ka din ni tatang mo? Awan pa'y nanang. Adayo siguro atin na pananda. Bayam dita, no kasta ti kayat na. Inawagan nyo ka di? Awan ganas ko ang mga wag ko na. Bayam aja barkada na ti pamaysana. Ala, agsingsingpet kawan? Uwan nanang. Woo! Piling! Enon! Nangabakak iti sugal! Amangan nung nakadanon itan iji Hongkong tatang. Ay, di ka man mangrabak dita. Nalakaaya ti mapan iji Hongkong. Aglugan ka iti eroplano tapno amom. Anya nga oras idi imawag nga ibaga na nga ang flight ka nun. Nakadanon na ita. Asidag lang ti Hongkong. Si Kamit. Kanawa mo imbagbaga na kanya ka mapan iji abroad. Kasano nga ibaga na kin kakit awan kamit tatang. No adda ka. Kanayon kayo mo't nga agapa. Anya? Iso adi na imbagbaga kasta ka di. Iso mo't lagayam makanayon na rumar. Gapo ka no iti aramid yo. Day tati makagapo. No apay ang nag-abroad. Nay, apa gapo iti aramid ko. Kat jakmot imbaon amapan agabroad. Hello, Piling. Ne, nakalagip ka mat nga imawag, Darmo. Apay nga anapan ka dita abroad adi mo imbagbaga kanya. Damagam ka dagiti barkadam no apay. Ah, Napatpatigdakan ka, saan ka di? kwa barkadak la dagi jay. Sikat ti asawak. Ti asawa, ipatag. Saan kat apagbalinan ang katulong?
Ah, Saka na sumangpot no kay kayat mo. ay, bakit? Agawid ka na, pang-asim. Ay, saan analaka ti agawid? Sige, ipamaisam da kita barkadam. Bye! Ay, Piling! Hello! Hello! Ay, agsarita tapay! Hello! Ay, sus. Inidap na mo ti cellphone na. Apay nga idarmaw, hindi ka matan rumrumwar. May kaawak laon iti kaawan ti asawak, tata. Saan ka de nga idi adda dito lugar tayo? Kat kanayon kayong agsubang. Italama amiris ko ti kinapatag na, tata. Nung amin maminsan, sa tayo lamarik na ti kinapatag ti may sa tao. No daytoy, katawanan iti sidong tayo. Uwan nga raw da. Ikagumak ti agbalew. Tap na inton sumangpot ti asawak. Kahit naurnusan ti pagtaangan mi. Kasta ti kasayaatan nga aramidem baraw ka. Mapasublim ti asawam. Nulakat, taagbalbaliw kan. Ti panagapa ken panagriri, awan nasaya at ngay din na no di pan nakadadaol ti pamilya. Ngarod, ipatag ti pamilya, katliklikan dagiti banag, apakadadaolan ti relasyon ti agasawa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joseph Binawe. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay parang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 31, versikulo 30. Makaalilaw ti kinapintas. Awan serserbi ti kinapintas, nga maidaydayaw to ti babae, nga agbutang kaniyawe. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mama, mayat mo't lakad iti suot ko? Wen, iho. Maibagay kan kadaytain suot mo. Ang papanam ka di. Nalipatan yun, aya. Itangal daw ti umunang daw ti panagtrabaho. So, nasken na nasaya ti panagkaus ko amapan iti opisina. Kasta ka di. Kat, nangan kan? Nalpasa ko na nangan, mama. Isungag pakada ko, ma. Tapno jak mala daw. Oh, ingka nga rudan. Katjay ka na yun nga ibilin ko. Di mo partakan ti agmaneho iti kotse. Uwen, mama. Di kag danak. Risa, asino dyan lalaki akasasao ni boss? Nagtaar. Ken, italaan nakitak diti opisina. Ni Danday Jay. Kabarbaro nga empleyado dito eh. Iso nga italaang ang makitam. Oh, nagtaar. Nang runa no nakaisam. Ang, di mo ganda ten agargaryan ni Dan. Ha? Tamas maibagay ti kinapintas ko, iti kinataar na. Anya? Hoy, tao ni Dan, saan na banag, princess? No kunak kakukwak ni Dan, kukwak. Iso addi kan agsaupay. Saan ko pinalpas na iti papeles? Sa paitan dyan na pagtulagan mi a meeting iti kliyente ka. Apay na kasta tilangam. Ha? Kwa? Saan ko pa ngamin analpas na iti papeles? Ket itangal daw di meeting ko iti may sa kliyente. No kayat mo, siya kun ti mga ramid. Tapno mapan mo kita, di kliyentem. Uray sanan. Intol malpaslat ti meeting ko. Iyag mo, ta siya kun ti mga ilepas. Di kag danag,
Awan mo't na assign a project kanya kita? Ang nagado na gito papeles. Sigurado nga overtime ka. Gapo ka na gito eh. Tinaskan, malpas dagito adagos. O sige, ingka kitaanan jay kliyente. Oh, nagsuyab ka manen. San kan sama na naturog? Ken, kasla di makal da kita bags mo. Ay, nagado nga min dya inted ni Princess a papeles. Iso nga nag-overtime makidikalman. Kunak ano tulungan nak? Ngam pimanaw matan apaman nga inted na dagiti papeles. Anya? Inaramid manen ni Princess dayta? Ay, talaga day diya tao. Di na ka man laki na asyan. Way nga rod. Jakman amo iti day dya a tao. Nagalisto nga agala kadagiti papeles kanidan. Kalpasan na, ited na matlagayam kanyak. Ay. Nabayagan nga aramidan na daytaken ka. Ah. No maminsan pa'y, di mon awatan ti itad na ken ka papeles. Bayam nga iso ti mga ramid. Ay, apaon nakmanan no kastalaang. Kan, jakayat nga damay baga na kanyak. Dayta ti madikan ko hanaket. Apaan na ka, no di mo tungpalan ti ibagana. Ay, napintas ngagpaiso. Ngam nagalasmat ti ugali na. Oh, anya? Nagatag mo ka din dagiti masapsapul yu, ijabalayo? Wan, amin dagiti inistak akasapulan ni Ichibalay kat anta dito yan. Kat? Inta nga raw din agpes pa. Inta mat agrelax, ah. O sige. Makitam ka di bakit iti sikigan ti poste. Jay, nalabaga ti bestida na? Apay aya? Ni, maululaw samat. Kita taman. Okay kayo ka di, nana? Ay no kayat yo, ipanda kayo iti ospital. Amangan kit dinuan niya ti mapasama kada kayo. Ay, intakit din. Bay amnay tabakat. Manaktak lang. Ken may saan tamot akap-kapin ano day tabakat? Princess, saan ko maakas ti pa nagsasaom? Pudnumat. Iso asi kabakat, di ka man agin uulaw dita? Ipanta ni di ospital! Agpasugnod ka manin ako na akon, princess. Kasapulan di bakit titulong. Alangan matabaybay ak. No kasta, napatpatagday di abakat, ngam ti papananta? Ha, basta da papananta. Kanayo nakasta. Saan kumamat akasta, princess? Kaasim at di bakit no baybay ak. Mabwisit akit day abakat. Dinadangal na ti aldaw ko. Ken gapo ken kuana, na-cancel ti appointment ta itis pa. Princess, nasaysaya at lata at tulungan ta dagiti agkasapulan. Kan maysa, awan serbi ti kinapintas, no saan mat anasaya at ti ugalim. Risha? Mama, kumustan ti Reknam? Agyaman akta nakapuot kan. Kuna ti doktor abim mabati bipim. Naimbaglangan, tada nang yagkan ka diti ospital. Kasta ka di, iho. Sad ino ti ayan tinangyag kanyak ditoy. Pimanaw ka no, apaman anayag da ka dito'y mama. Naimbaglangan ta tinulungan nak. Sana kasi ti kadwa na abalasang. Imbes at tulungan nak. Nagdakas ti panagsasauna. Anya? Wan, iho. Nagbastos jay napintas abalasang. Iso ana dismayaak iti dayjay a tao. Ala, bayan yun. Tinapatag kat ada nang yagkan ka dito'y. Ala, agina na kay pa'y mama. Asikaswak lang ti bilyo dito ospital. Nakapalas kayo ka din, mama? Domingo ita. Intay makimisa. Wan, iho. Talaga ajak liwayan ti makimisa.
Nang runa kat aldaw ti panagdayaw ka ni Apo. Wan mama, aldaw ti panagdayaw, ken panagyaman tayo. Gaputasan na tayo binaybayan ti Diyos. Husto ka, iho. Iso nga intayo nga rudan makimisa. O sige mama, agur-uray di katulong ta, ije kotse. Nagmaya na dengdenggan ti kasabati padi. Makapabang arit na. Umayak manin inton Domingo. Risha, sika ka di ta? Uy, si kamot gayam dan. Nakimisa ka gayam? Wen, kadwak ni mama. Mama, iso ni Risha. Oh. Katrabahwak. Saan ka di asika titimulong kanyak idi? Balasang ko? Wen, mabigbig ka. Kat agyaman ak unay iti inaramid mo. Ay, uwan. Da kayo gayam di tinulongak iti. Awan anyaman na, nana. Inaramid ko lang ti ammo karumbang. No kasta, sikat itimulong ko ni mama. Agyaman na ka. No saan agapukan ka. Saan kumaana itara iti hospital ni mama. Awan anyaman na. Tinapatag. Nasayat itan ti kasasaad ni mama. Iha, awisen da ka kuma, tamangan tayo iti restaurant. Kwa. Pangaasim, ura iti kastoy laabanag, kat may pakitak ti panagyaman ko kan ka. Sige, nana. Wala. Mapantay lang arot ija restauranten. Ijay tayo nga ituloy ti panagsasarita tayo. Pakaldawan. Mapantay ti kafeterya. Sa dino ti ayan ni Risha? Napanakinita ni Dan. Awison na kanwa sumurot kada tayo. O sige, ijay tayo namangan. Kan, aguray ag-make upak laang. Kan, agpabangloak. Anya? Intay lamangan. Kasapulan ka di pa'y ngagpapintas ka nagpabanglo ka. Of course! Gaputa kayat ko anapintas ang iti imatang ni Dan. Ken, masiguradok ang maayatan iti makita na alangag. Ala. Urayin ka nga ro, DJ Juan. Dan, busy ka di? Wan, apay, ada ka sa pulam? Awisan ka kumaamangan iti kaasitgan a restaurant. The Princess kan Kyle ti kakadwata. Ay, pasensya ka na. Diyak pa'y ngamin nalpas da gito eh. Kasta ka di? Wan, next time tulangan. Uray siyak ti sagot. O sige. Apay na kami suot ka. Kenapay adi mo ginaraw day ta in order mo? Kasano, awan mo't ni Dan. Ha? Kanamkit di day ta in order mo. Sana bale. Tadapay mat gundaway ang makadwa tayo. Ante, mabalin ka di adumawat itikan kanan nyo. Oray basit la kuma. Mabisinak nga minan. Hoy, sika nga ubing. Umadayo ka man? Ay, nakarkarong ang nadagtal-tal daw ko. Nakangangdud ka! Princess, saan kumamat akasta? Balong? Alam na iti nakasupot ang makan. Kan, ikan ka iti sa nga gasot, ha? Igatang mo iti kanamwan. Atoy. Agyaman nak ante. Nakasingsingpat kayo unay. Sana kasla di takadwayo. Nagpintas nga agpaiso. Ngam nagalas mo ti ugali na. Sige thank you ante. Mapanakon. Agpasagid pa iti mamirmiraot nga ubing. Hey! Bayamon. Ubing day jay. Angam, pudno mat, ti kinunana. Anya? Mayat ti panagis-isem mo, iho. Ha? Agayat kan samutan. Ni mamamat. Nagmayat nga ben ti panagisem mo. Di mo pa'y nadlaw nga imasidagakan ka. Ako, mama. Kinapod no na. Italaan na kariknak iti kastoy. Kasta ka di?
Di kalapdan nga agayat. Ang pangasim, ta saan mula ko mga ibasar iti kinapintas ti may sa abalasang, no di kat ti ugali na. Di kagdanag, mama. Gaputan na singpet. Kain kang runaan iti amin. At dabutang na iti Diyos. Ti babae ang nakakayawan ti puso. Risha, aday bagaken ka. Ngam di mo ibagbagay ti sabali, ha? Anya ka di dayta. Di mo kunaan, anapan ka manen nakichismis dita sa bali a department. Kaslakastan. Ang amom ka di. Ngagpasyar gayam itangal daw ti aking kukwa iti dayto a kumpanya. Kat damag ko, ati ina ni Dan ti umay. Anya? Mas dawak. Kaslasaan mo't nga anak tibak nang ni Dan. Simple ti panagkaukawas na. Man nakigayam, kan naisa mataw. Siguro, dayta tinaisuro kan kwa na. Imbaga takas jay. Saan akasla iti daduma, nga ipasikat dati kinabak nang da. Husto tayong bagam, na respeto ken napakumbaba ni Dan. Aglipstick man. Tapno ad-addaan na pintasak iti matang ni Dan. Excuse me, iha. Adda ka din ni Dan dito yung office yo? Anyamot, Dan. Ay, limabas ti lipstick ko. Ay, disturbo kayang tumat ngamin. Awan ni Dan ditoy. Anya, nagbastos kan nga agsasao. Pumanaw kakit di. Dinadal mo ti beautic. Ha? Una yan day taagalat mo. Amom ka di. Ati bakit apapapanawam? Ket isutiin ha? Anya? Napintas ka agpaiso. Ngem bastos met ti ugalim. Risha, pudno ka di ti damag, anaikat ni Princess iti trabaho na? Uwan. Ay, no di na ko mainarami ti kasjay. No di na ko mabinastos ti ina ni Dan. Saan ko maamaikat iti trabaho na? Di namat ngamin matagpalan tingiwat na. Ang mabit man lang, pudno ka di ti damag, ada kayon kinidan? Ha? Iko ha? Uy, sika ha? Jaklain pagarup. Naunanak gayam ni Dan. Ha? Angaw ko lang. Kat, kaano nga iti kasaryo? Kasar atagos? Isumat lang titurong na. Sika talaga. Hello, ma'am. Gumatang ka di iti lakok. Naimas da ito kan kalutluto. Princess? Ha? Risha? Si Kadayta? Kumusta kan? Nasayat man. Si Kangay. Uy, nabayag adita nakita. Dayto aglaklako ita iti palitaw. Isupay nga daigatang ko iti kasapulan mi ija balay. Kan, Risha, alaak da iti agundaway. Pakawanan dak ko ma, kadagiti dakas nga impakpakitak kada kayo. Iti madi nga inararamid ko. Iti madi nga ugalig. Itala amiris ko. Nga awan sir-sirbi ti kinapintas. No naalas mo't gayam ti ugali. Awan dakas nga inaramid mo kanyak, princess. Ngam nasayaat no nagbalbaliw kan. Kan pud no ti kinunam, nga awan serbi ti kinapintas, no saan anasayaat ti ugali. Kat ala, gaputa nagbalbaliw kan, tulungan ka ang makasubli iti opisina. Agyaman akunay no kasta, Risha. Awan serserbi ti kinapintas, no saan mat anasayaat ti personalidad na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan,
Anay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Megan Galmote. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dala. Kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 12, versikulo 18. Sumugat akas natadam akampilan tinasakit asao, nga makapaimbag tinasayaat abalikas. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan. Kinapudno ken biag. Ay, nauma akon amang tultulong kada kayo. Inaldaw meten nga umay kayo dito balay a dumawat iti kaninyo. Saan kumamatakas na ah? Ay na anak ko, pasensya kan. Kinapudno na. Mabain ako nga umasidagkan ka. Ngam si kalaang mutinam na maakita. Ay na auntie, adumot ngamin ti paggastusan mi. Apay ngamin apilitem apagadalan dagiti anak mo no awan mo't kwartayo. Ti aramidin nyo, pagtrabahom nila kay mo, saan aday talaang agin inom tar aramidan na? Ag-examen ngamin dagiti uping balasang ko. Ay na auntie, awan maitad ko. Agawid kayo kit din. Maruwam kayo. Jay fried chicken ti sidaan tayo italakay. Agdapay lang at nabati akarnit baboy dito. Ay na, nauman dagiti ubing. Uray siya, nauma akmat nun. Di mo pa lang arod intad kini antem. Nagkutungan. Basol na matyaang ah. Martir mga min. Tanangam ka diti pa nagsasaom kan ko na. Kaasimat. Ay na, mairwam. Idi pa'y nga umay dumawdawat kanyak. Manun atawan nga utang. Nasken laang amakangag tapno makapagpanunot mo. Una, ngam, nagsakit mo ti pa nagsasaom kan ko na. Ay nabay anak kadilaang. Naumaak nga roden nga itad iti kasapulan da. Anya nga'y tinaganab ko iti panang tultulong ko kadakwada. Ah? Awan! Donya ka talagan, marininda. Nagdakkel ti kapapaaramid mo abalayo. Basit pa'y kit di da ita, amare. Ay na, dahito balayo ati kadakkelan dito lugar tayo. Ay, kaya't mga asawan, saan ka pa'y akontento iti dayta? Kastoy sa talaga ti tao, no adaba nag-amagunod mo, mare. Tagi kurangam, agtarigagay kan tumanen iti mas ad-ado. Ay kat agtarigagay kalata taado mo ti kwartam. Ay agasam man, na i-promote manin gayam nila kay mo. Ah, nadamag mon? Kita ang manlaang anya, nagbiit nga agwaras ti damag. Oh, umay ka mare, umunog ta di tabalay, ta ipakitaken ka dagiti collection ko ang nginginaan nga antik. Aywan man, ta isupay ti may sa arantak nga imay dito balayukat. Malaksid nga umay ko kitaan dito yung mansion mo, umay ko pa'y kitaan dagiti nagngingi na collections mo. Sige lang, mare. Aguma ka itikay. Siyak tinagbig dito. Dahito ka di, ti pakakumikumam ita, ti agbeg. Una, kasano, di na kaya na pagtrabaho nila kay ko. Dito yaklaang kanun balay. Taapay pa'y lang amin nga agtrabaho ka. Katadakan ka aminan. Ado a kwarta. Akakangin na agamit. Ay ngam niya, agan-anad ka. Tapay. Nagingi na dagiti gamit mo dito balayo. Dagita impakitam kanyak nga antique collections mo. Ang mga nusarkanda dito mansion mo. Ay, amumutin ita apanawan. Pampanunutin mi nga rod kin nila kay ko. Ang mga lakami iti security guard. Bongga ka talaga. Ay ni, anya orasan. Agsubli ako ni office. Agyaman ak iti panang pasangbay mo kanya.
Hay, kaano kaya nga agresign di ta trabahong ka social worker. Tapno matuloy yung kinabayag a plano ta nga ag-tour around the world. O sige, bagaan kan tulat tamare. O sige, agkita tantumanan. Innakon. Nabannog kan sa manan na nagmalmalam ang nagtrabaho ba kay? Ay, wan nga rod. Kaya't ko kumamot ti atid ka bakasyon. Katsikaman nga min. Dahil tala trabahom ti ayan ti atensyon mo. Anya ngay nga rod. Marigatan tayo mo't no sa anak nga trabaho. Oh, anya tinapasama. Ay, dahil to'y lugan ah. Dahito'y pa'y timay sa problema. Agkarapir di dahito'y alugan. Ay, mabit lang ah. Tayo nakitaan ti makinana. Ay, imbis kumaama kaawidak nga aginanan. Ay, imbag pa'y ni kumari kaminda. Nagmayat ti biyag na. Oh, Mari Minda, hello? Hello, Mare. Apay, Ada problema ka, Mare. anya dayta. Busy kan samot. Adaak dito'y parlor ita, Mare. Ibaga mo, no anya ti problema. Napirdi ti lugan mi. Nakapirjan na. Dito'y pa'y awan ti matatao. Sige, di ka madanagan. Awagak di driver mi, taumay na kayo tulungan. Sige man nga, Rod. Agyaman ak, Mare. Ay, imbag ka pa'y tagpapapintas ka manon. Ay na, kadalawas dito nga aramida. Anya nga iti serbina nga dabukod ko a parlor. Sa bagay mo't kit di, ah. O sige, Mare. Urayin nyo lang ng di umay tumulong kada kayo. Sige, Mare. Katagyaman na. Ma'am, kaya't nakadi ang makasarita. Tulang ka kadi. Namin adon nga inayaban ka. Anya ti aramidam ijerwar, ah? Ay, pasensyakan, ma'am. Hay, sukatan kan san a driver. Ay, Adagayam ko amapan mo tulungan. Denggem ti bagakkan ka, ah? Kan awatam. Tadyak kayat nga ulitan pa'y. wan, ma'am. Wan kawan, saan mo tumanin anaw-awatan? Hay, makaparurod. Sa balila talaga tibak na nga niya, bakat? Saan laabas tabak ng ni Kumarik Aminda? Milyonarya. Katuan, kita manday jay lugan anang itulod ka data. Nangina ti kasta alugan. Anyaman nga oras akayat nasukatan ti lugan na, mabalin lata. Nagswerte kan bakat? Tanaadaan ka itikas kan kwa na agayam. Nana, naisubmit yu ka din dagiti requirements yo para iti financial assistance sa dawdawaten nyo. Wan, ma'am. Idi pa'y napalabas a bulan. Manon adaras ang nagsubli-subliak. Kasta ka di. Mabit lang Ta-check ko dahil files ko. Ay, agyam anak, ma'am. An-anwan nyo ti kwarta. Igatang ko kumait agas ko, ma'am. Nabayag nga minun, dahil sakit ko. Dahil nakita ko ti papel mo. Panagkunak na kompleto mo at dagiti requirements mo. Ay, agyam anak, ma'am. Ang kasla nakit-kita kan. Ha? Si kan samot jay gayim jay kaanak kak animinda. Kaanak kam ni Minda? Wan, ma'am. Best friend ko. Ay, kasta ka di, ma'am. Ay na, baanangan na jay akaanak kak. No kasano ti kinabak nang na isumot ti kinarigat ti panagbiag mi. Makilablabada ak lang amin, ma'am. Iso adumaw daw atak iti tulong. Kat sapay kumata matulungan dak, ma'am. Gyaman na ka, Manong. Taimay nakmanan inala dito'y trabaho. Nabannog akon. Ay, day dati trabaho, sir. Saan taan nakapagsarita ka dagiti napalabas ng aldaw, ah. Adong amin dagiti meeting ko. Kumusta kan, Manong? Ay, sir. Agikata kong kas driver yaw. Anya? Awan pa'y makabulan mo, agikat kan. Abay, at nakadisan mo na gustuhan? Ay, awan makunakan ka, sir.
nasaya at katao. Amom arispetar ti padam a tao. Ni maminda ti jak maanusan ti ugali na. Oh, anyaman hindi naramid na kan ka. Kas iti sigud asar. Pinagsasawan nakmanain. Pinabainan nak iti kaadwan dagiti tao. Ala, bayam, kasaritak ni Minda, mano. Saan ka pala nga pumanaw? Si Mang Patmat gaya man tinagagat ka na singpat nga asawa. Naskan nga agsarita ta, Minda. Ay na, mabalin ka di ang madamdaman nga agsarita ta. Ay kita aman day ti baro nga style ti buko. Bagay ko ka di. Minda, pinabainam ka di man ni Manong Nestor. Naglaing agipulong day di alakay. Agpakpakadan. Anya ti kayat mo? Linawas abaro ti driver tayo? Ay, bayam apumanaw. Sadot a driver. Alwadam kumamot ti panagsasaom, Minda. Adda puso ken panunot dagiti pagpabainam. Siyak itan ti ungtam. Siyak nga asawam ti bagaam itikas na, ha? Dagiti katulong dito'y balay. Saan da nga agbayag? Saan ka kadya makadlaw? Awan makapagbayag, gapu iti ugalim. Day talaunay na sakit a panagsasaom. Ay na, nginginahaan day tinangipanam kanya ka restaurant, kumare. Si kamat, nanginaayamot dito'y. Puro bak nang laang dagiti mangmangan ditoy. Si kakit di mat. Agorder ka lang iti kayat mo. O sige, pangururayan ta iti waiter nga umay mangala iti order ta. Ada kayat ko nga ibagakan ka. Oh, anya day ta. Kliyente ni Anting. Ha? Sino nga antik? Diagnagan iti test. Nag-istorya kami. Imbaga na kanyak, ti kabibiyag na. Anya? Kasapulan na ti kwarta a pagpaagas na. Iso nga imasidag ka na kami iti opisina. Amangan mat no iskam day ta ibagbagama. Awan ti antik amarigriga. Sigurado ka, itiray ta nga ibagbagam? Hay, agorder takit yan. Saan aday ta ti pagsaritaan ta? Kan saan ko akayat a pagsaritaan ta? Gimuran sa kanyak ni Kumarik Aminda. Taapay ko maagumurakan ka. Inistoryakan ko na nga imay nagpatulong di Antina. Day di akinabaknang na. Addaan tinang agpatpatulong iti opisina yo. Wan, kat mamati kadagiti inistorya ni Nana Tess. Ay, una yan tigayim mo. Paglibakan na ti relasyon da. Maam-amiris ko asaan anasaya at agayam ni Minda. Talaga asaan? No paglibakan na ngagkabagyan da. Naungat ka nasakit ka nung agsasao ni Minda. Iso nga insardangan ni Nana Tess ti dumawat iti tulong kan kuana. Unay matdaytan? Naasidagtirik na kadagiti marigriga at lakay. Nang runa kadagiti maidadanas. Iso nga rod ang nagbalin ka a social worker. Maditirik nak. Nga dadagiti baknang asaan da nga ammo at alyawan nagiti kabagyanda. Nang nangruna pa'y no mismo a kabagyanda. Gayam ko ni Minda. Ngam kas jay ter aramidan na iti Antina. Ay, kasla kayat kun nga adaywan. Nagipulong kagayam kinilito? Pasensya ka, ma'am. Pumanaw kan? Saan ko akasapulan ti driver akaskan ka? Talaga kayat kunti pumanaw, ma'am. Linapdan naklaang ni sir. Siyak tirumbang amasurot. Saan ka madanagan, ma'am? Apa man ang makasangpat tayo di balayaw. Pumanaw ako na dagaws. Nana, insagana ko na iti kwartam amaawat mo. Ay na, agyaman ako unay, ma'am. Nakaanos ka. Agpirma ka langan ditoy. Uwan, ma'am. Ay, uwan kayam. Nagkita kayo ka di iti kaanak ka. Uwan na, nakita kami. Nakasimsimple laang iti agnanaad kami pa'y ije baryo. Ita, nakabakbak nangan. Pumanaw kan? Un, ma'am. Oh, saan ka pumanaw, Manong Nestor?
Sir. Ito? Iti da ito agundaway, siya konti masurot. Anya? Ay, Ket mangrugi ita, rumbeng atananga mo ti panagsasaum Adun ti napasaktam arik na. Saan anasaya at day tanga aramid mo? Mapan ko pa'y lakadwaan ni Nana Tess itang aldaw, tamapan agpa-doktor. isu ka di dayta dya ibagbagam nga anti ni Minda? Wan, iso. Pasat ka di dayta ti trabaho. Saan? Ngam amok ama sakit. Kan kasapulan na titulong. Ibagak kumakan ni Minda. Ngam amok agumuran tumanan. Ala, addakan ka no talaga akayat mo at tulungan. Ay na, ma'am. Kinadwaan nak lang arudan ang nagpa-doktor. Pakanan nakpailaang mo dito yung restaurant. Agasam mat ngamin. Mano nga oras nga inor-oray ta ti doktor. Ay, wan nga ron, ma'am. Amo yun nana, dito'y kami amang mangan ka ni Minda. Dito'y ngamin ti paborito na apanganan. Kasta ka di, ma'am. Ah, mabit lang ah. Tamapanak agorder iti kanenta. Oh, friend. Asino ti kaduam? Ha, kwa, Minda. kinaduaak ni Nana Tess. Kinaduaak pa yan nagpa-doktor. Ay, Minda ka na kan. San ka kumangagong ungot anak kakita kanya? No kayat mo, rumwar ako. Saan nana? Saan ka arumwar? Duwata asimrak dito'y. Duwata matla ang arumwar. Uray guraan na tan adwa ni Minda. Pakawanan na ko. Pakawanan na, auntie. Minda. Wan. Aklo na kung ado dagiti bidtot ko kan ka, auntie. Ado dagiti na isaw-sawang kong agkakasakit abalikas anang sugat itirik na. Nasayaat mo at nakapagpanunot kan, Mari Minda. Katagyaman nakiti pa ng tulong mo kini auntie, friend. Manipod ita. Siya kunti mang tulong kan ko na. Nasaysaya at tinatanang asarita tapno maliklikan ti pan nakasair. Awan mo't serbi ti kinabaknang no di mo matammo ti tumulong iti agkasapulan iti tulong mo. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyan. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.